Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр! Дьэрэ бүгүн биһиги Сунтаар Алыһын Күндэйэ нэһилиэгэр кэллибит. Оттон манна аҕай хылбаттан бэттэх хороҕор муостааҕы тэнитэн олорор эдэр фермер Егор Максимов үлэлии-хамсыы сылдьар. Егор, дорообо! Дорообо. Дорообо. Дьэ, кини оттон дьиҥинэн бастаан үөрэҕинэн буоллаҕына сварщик, радиомеханик үөрэҕэ үөрэнэн баран кэлин дьэ кэтэхтэн батта кэтэхтэн тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрэн баран бу тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан дьарыктанарга быһаарыммыт. Дьэ хайдах этэй, Егор? Мин хүрдэ биир сыллаахха агростартап конкурска кыттыбытым. Ол куттан кыайан бараммын бу хотон туттубутум. Техника ылбытым, тыраахтыр, мунньар, ылан бараммын бу дьонум хааһырбыт тааһыраннар хотонтон иин бүтүөх курдук буолуттарын ити бэйэм тутан хааллым. Мин семья бытыар түөппүт, улаханнарабын мин. Та дьонум Хунтаарга олороллор, бары көһөн киирбиттэрэ. Мин бу дэриэбинэ хааламмын дьонум ынаҕын тутан хааллым. То бары манна эмиэ бу эмиэн үлэлиибит эһэммит. Ээ диэ. Ийэгинным бар, кэргэним бар, эдьиийим бар. Үс үс туоҕунан кыттыһан үлэлии олоруом. Оччоҕос дьиэ кэргэн дьыалата диэбит курдук буоллаҕа. Курдуга. Төрүөх иһин хайдаҕый быйыл? Төрүөхпүт быйыл бу алта төрөөн турар. Ааха. Хас төбө баарый? Төбөм хеттонтан тахха. Ыанарым 32. Оччоҕуна дьоруйнарын төрөппүттэрин үйэлэрин хаан тухары тыа хаастыбатыгар Оттон мин кыр эрдэхпиттэн биир бииргэ оттон хайылыкка улааттаҕым. Оннук буоле. Хайылыкка улаатан һин биир бииргэ сылдьан хамсаан көрсөн хайаан. Ээ. Ото били далекой киһи буотахпын биир туох эрдэттэн һин биир бииргэ үлэлээн гынан хамсаан. Бу бүгүн ветеринардар кэлэн хаанылаһан дьоннор. Ээ, төһө маннык кэлэн? Быйыл бу хааскы, хааскы хаанлыыта икки талаллар сылга. Күһүн, саас. Ол хааныланнар оттон ынахтар доруобуйаларын көрдөр. Доруобуйаларын көрөллөр уонна билигэр уһу онун билэн хайаан бараннар үүккүн туттараҕын берибекке диэн курдук. Ээ, улаата хайаан да барыахтаах булаан. Эбэһээт барыахтааххын. Уонна бу чиптааһын кэлбитэ барыта чиппытын ол онну хуруйан турабыт. Ээ. Чи хас сыллаахха төрөөбүтэ туоҕа чи Чибон нүөмэрэ да онно хас сыллаахха төрөөбүтэ баттаһыллын. Бу маннык үүппүн туоҕунан уунун аппаратынан. Ээ бу кэллэ дии. Аа, турбалар кэлэн тураллар. Ээ, чоҕун олоҕу үчүгэй батта дии. Аа, илииннэн били чугаһаабат үүккэ хайаабат оҥордукпу. Туох үрдүк Үүт регламена оннук буоллаҕа дии. Ууларын эмиэ манна кэлэллэр. Ууларын эмиэ манан кэлэр, суоһун оҥордум. Хааххын хайдах таһаараҕын? Хааҕы дьэ илииннэн. Ээ, илииннэн. Илииннэн таһаарар. Ото кыра техника оҥостоллор эбит дьоҕус. Аа, оннук оҥостоллор, ону инники эн биир оннук мечта баар баҕа. Элбэх өссө дааны тохтууй, ону маны кииллэри маҕарарым элбэх. Билигин даҕаны. Оччоҕо стартап били конкурс курдук буолаа дии. Стартап тыа хаһаайыстыбатынан. Министерстволеринэн кыттаммын ити. Билин семейный фермергэ кыттыахпын баҕарабын ханыырдым. Көмүскүөххүн наада буолаа дии. Көмүскүөхпүн наада. Көмүскээн биэс сылга отчуоттуубун. Бу быйыл үһүс сылбын хайыһыйдым. Үһүспүн түмүктээн эрэйим буолур. Төрдүһүм, бэсиһим бары. Оччоҕо манна сүөһү итинэн барарга олох быһаарыннан Аа, быһаарынным. Биир туох биһи бу күндээх именно то били хырдыгаартык тэрилтэлээхпитчэ. Онно били мин эмиэ чилиэн быһыытынан сылдьабын. Ол били масласыахпытын ол тута олоро буолан үчүгэй. Кооператив. Кооператив. Кооператив нөҥүөһэн биир сылдьабын. Онон үчүгэй. Ото сүөһүлэриҥ ханнан ылбыккыный? Бэйэн ылтыы эбии ылбытын дуу эбэтэр? А бу кыратык эбэн иһэбин ол үс үстэбэн ылбытым быйыл. Онтон өссө порода тупсарааһыныгар үлэлиир маҕара сылдьабын. Туох кролик? Туох туох уларытааһыныгар үүттээҕинэххэ. Ээ. Эн билигин үүккэ үлэлии турабын. Аа, үүккэр үлэлии турабын. Үүккэ үлэлиирин ордук. Тоҕуна бэйэҥ аһыҥ баара эмиэ үчүгэй бу билиҥҥи ыарахан олоххо. Аа, оннук буолар. Этиҥ Олохтоох аһаас. Барда биһиэнэ. Тунтар дуосенен бэйэҕэ таскын аһаан олорор баҕа. Бэйэҕэ тэкки, үүккү, бытта көрдөххө Остуолга даҕаны, маҕаһыыҥҥа да көрдөххө барыта оннук курдук дии. Уонна оттуур сир ходуһа баар. Ходуһа баар ити ылат тыһыдьабын бу администрациялар кытары эмиэ бары бииргэ тэҥ үлэлиибит ити баһылыкпына Иван Витальевичтыын. Бар итинник түмсэн үлэлээтэххинэ туох итиһиилээх үлэ кэлэр буолар. Оҕотох тиийбэт эһэм хайдах да кыайбат. Манна уонна ити Хунтаарга ити үлэлии олорор ити Станиславтыын, Комин Мишалыын бары иһин бир маннык кэпсэтэн хайаан билкиннэртэн үөрэнэбит хайыыбыт чыгы. Мин хаҥа хаалаабыт киһи буоллаҕым. Олохтоох фермердэр диye. Аа фермердэр буолан бир муста маннык хайыыбыт. Мунньахтыыбыт, хайыыбыт. Күндэйэҕэ эмиэ хотоннор бааллар эппитте. А бааллар улахан хотоннор бааллар бу. Агростартапка күндэйэттэн үс киһи ылбыта. Манна основном бары сүөһүннэн дырыгынан, тылгыннан дырыгынан олорор дьоннор. Дэриэбинэ оннук. Тыа хаһаайыстыбатын тутан олороллор диye. Тугу тугу аһатаҕыный? Отон биһи основном аһылпытын биир от. Уонна буоллаҕына комбикорм аҕалаллар ити туохпут кооперативпыт. Онтон атыылаһан ыламмыт ол отурбанан аһатабыт. Эбии. Быйылгаттан хир оҥоруутунан ытыкыччыы манна бэйэм хир ыллым биир гааҕа дальневосточнайына. Уонна криокорум диэн интириэһиргиир дьон. Ону үүннэрэн бэрэбиэркэлээн көрөөрү хиилэскээн кэлин дальнейшем барар курдук дьарыгыран иһиэм. Ээ, тугу сүөһүҥ аһылыгын тупсарар курдук Тупсарых маҕарам. Туона боруода тупсарых, тупсарых ханаада быһылах. Ити масака мэхээһин көрө баппат биэми көрөн отто иисэр дьоккуй. Масаканы диэ. Ону боруода тупсардахына биле эми хаачыстыбата тупсар була. Хаачыстыба тупсар Үүт хаачыстыбата, эт хаачыстыбата диэбит күлүктэ. Олох көрүлэлэ хаатыы. Оттуур сиргэ дигин баар. Оттуур сирим баар аха. Сир тиийэр ходуһа баар да. Баар. Тут нэһилиэк көмөлөһөр булай онно. Көмөлөһөр аха. Бииргэ тутуспутунан от үлэлиир хамсыыбыт, сүбэлэһэбит. Оннук буолуохтаах буолаа диэбит да. Мунньах бөҕөтө буолар. Кэмиттэн кэмигэр барытыгар буолан бар сүбэлэһэн хайаан үлэлиир дьыбыт. Техникаларгын эмиэ стартабын ылбытын да? Стартабын ылбытым. Тыраах ылбытым. Онно хаччы көрөллөр буллаа дии. Аа, хаччы көрөллөр. Ээ. Тиийдэ дуу, эбии бээн? Ээ, бэйэҥ бэйэҕиттэн 10 бырыһыан бэйэҕиттэн биэрэҕин. Ээ. Мин 4 миллион курдук ылбытым. Аа. Атаабын максимальная 5 миллион этэ. Били мин Төһөн биир онно условията элбэх били үлэһит тутуохпун наада инде. Ээ, онуттан били сварщикка, радиомеханикка беримитин хайыр була. Ээ, туһалаам. Оппор-хоппор үдэлээххин ди. Бэйэм хин биир били туох тыа сиригэр оннукпа бэйэҥ оҥостон хайыыгын барытын табааркаланаҕын оҥостоҕун. Хас биирди хамсаныыга хаччы төлөөн испэ курдук. Оннук курдук. Барытын бэйэҥ хатыы-хатыы биир гына сылдьыаххын наада. Онно ити мин биир манна бары бииргэ үлэлиир быраатым иин бары үчүгэй сварщик уол бары оннук бары эдэр уол. Ээ. Ата билиим баахтаах сылдьар. Мады кэлэ бары оттоһор, хайыыр. Би бары тутуспутунан тэһэмийээннэн сылдьабыт биһиги. Бары бииргэ оттуубут. Чугай. Чугай. Тыына. Ордороун эти куораттааҕар. Ээ, маннык тыаҕа олороргун ордороҕун дьэ. Ордороҕун. Бултаан, балыктаан диэбит. Ону культурнай олоххо үрдэхтик көхтөөхтүк кыттаан буолаҕыта. Аата. Нэһилиэк олоҕор. Нэһилиэк олоҕор. Ыллаан туойан диэбит да. Ыллыыбын. Кыратык эбэр диэбит. Ким ыллырылар ыллыгыный? Ээ, тотто. Эдэр оҕустарара дивиэрийн ыллыым. Оччоҕуна Һин билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи үйэҕэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан айаҕы ииттиэххэ сөп эбит диэн да. Айаҕы той ииттэр үчүгэй бу. Олоҕу оҥостуохха сөп. Олоҕу оҥостуохха сөп. Бэйэн дьиэ кэргэннээххин. Баар, үс оҕолоохпун, кэргэним бииргэ. Барыта бииргэ кэргэммин аны туһдьубут. Ээ. Кэргэним урбуус иимээт үүннэрэр. Арбуз, дьэдьэн. Клубника үүннэрэр буола диэбиттэрэ. Орбуз үүммүтүттэн да өһөхпүтүм. Иҥиригүүн эрэ үтэһин биир улахан маабыл эрэ эбит. Ээ, тыыкаба тонтон элбэх. Ээ, диэ, олох оҕуруот аһынан олорор эбит да. Онтукатын эмиэттэн батарар буолаа дии. Аа, туманна батарааччыппыт. Үксүн ото бэйэтии хатыы диэбит. Бэлэхтиибит, дьоннорго биэрэбит. Оҕолор кыралар? Улаханым сэттис кылаас. Уонна кыралар саат. Күс көмө киһитэ буолан истэҕин эмэ. Буолан иһэллэр. Булкалка ханна сылдьаҕын? Булкалка эмиэ манна чугас. Бу барыта үс күөл дио. Ити күөлүн көстөн турар, бу манна кэннибитигэр күөл турар, ол эмиэ күөл турар. Үс күннээх күн диэтиллэр дио. Ээ диэ. Да ары курдук олорор да чоҕуна. Тотугар болор от. Барыта чугастар. Кус-хаас чугаһыыр. Аа, үчүгэй. Манан отой бу манан ааһаллар хотон үрдүнэн. Тотыы хаастыбыт отто өрүбүлэ хоох үлэ дииллэр бата. Оннугун оннук эрээр бири төрүүрүнин хагана үлэҥ хим би кытчаан берер. Икки ый уоллар аҕан диэн аҕа. Били киирэн аһылыгын биэрэҕин, конечно, ыабаккын бу. Төрүөр дылы, онтон төрөөбүтүн кэннэ эмиэ уонча хонук турар. Ол кэннэ дьэ биирдэ үүккүн туттараҕын бу. Бары биирдэ төрөөн ааспаттар, биир-биир төрүүр буолан били хадда эрэ кыратык ынньалаҥ оҕус биэрэр. Биэрэр булаайы. Эмиэ бэйэтэ кэмнээх булаайы. Төрүөх элбээтэҕин үүт туттарар. Хаайым бу хаамай дии. Хаайым муода. Хаамай үлэтэ. Хаамай хаччылааҕа. Хаамай хаччылааҕа. Оны от от үлэтэ да. От үлэтэ. Та билим барта техника буллай. Аа билим барта техниканан. Бу көрөр барта пресс билим. Илиинэн кээһи диэн билим аҕыйах кии кээһэр. Окку качествота үчүгэй. Ото орто диэххэ били күһүн буолнардаабытай. Бу От ый уктардаабыта отто онно ити кырата хоттор бу хаҕа. Уон чаантымыты били хаҕыраҥа бутин диэбит. Би манны нормалаан бу хайыут куул куулунан хайыыта барыт. Инне киилете даже хурулла дерлуохтах. Ээ диэ. Онну хайаан ити таһаммыт хотоммут иэришиө вайт маннык ноборут. Аа баччаны биэрэбиттен. Аа барыта нормалана. Бу биир куул биир сүөһүгэ да? Ээ хуох хастаҕаны сүөһүгэ бу. Аа Оҕолор үр бэбиэс хас киилэ билэр бүтэн ааттар. Билин бэрэ бүтүн өйбүт биле биле ийэ талаан көрбүт Ээ Туохпутун ыйаан переменная төһө киилэлээх буолан таххарын диэби курдук билээри. Дигине суточная норма диэн хин биир били үөрэх туох үөрэҕинэн хин дии курдугунан туохтаах да туох диэн буолар нормалаах бу дигине. Аны биир биир хака иһигэр били маала тырыымчык оҕус хайыыта аһатабыт дигине. Ол иһин ол ити туох аһылыкка эбии аһылыкка ити үүрэнэн үүннэрэн бэрибэккэлээн көрүөх маары. Хата ити бурдукпут кэлэ турар буолан үчүгэй. Сүөһү үүтэ тылыгар диилэр бутта. Төһө үүтү биэрэллэрий? Биһиэнэ среднем 2 тоннаны 2 тыһыынчаны биэрэр 2 тоннаны. Ону манна туттараҕатта? Оччоҕо туох кооперативкатыгар да? Кооперативкатыгар туттарабыт. Аччыта эмиэ кэлэн биэрэ тураллар барытын. Закупочная эми харады биэрэллэр. Ити дьэлби маслы сыхтыр ынат иһирдейти хабаталаан аспиттер батта. Ити уккуулаах буолла уһулаах батта. Оннуга. Үүт кытчааҥаллы. Бу биһи хата тутан олороллору үчүгэй. Ол үчүгэй бу. Төбөннөн хаччылардааҕар. Тоһуйа хаһыстыба инэрбэх буолан онно туох оҕус буола ди. Оннук курдук. Выгодно. Нуччулуйтта хатабыгастаах буолаа ди. Мантан бартын тутан баран Илдьэргит уонна Һунтаартан чугас олорор буолах этэ. Манна барытын астыыллар, үүт оҥороллор, арыы, үөгэй, йогурт барытын оҥороллор. Переработкаҕа бэйэҕитигэр баар дии. Бэйэтигэр баар. Ээ, наһаа үчүгэй. Онно үчүгэй. Кластер курдук буолааллах этэ. Бор холбоһон бытта сырдык артык. Сырдык артык. Бастаан диэн үлэлии киирдээммин хуоппарынар. Онто ити Эмээриддэн хайаан хайааммын миннэ хайыахпын этэ эт кыттан көрүөххэ эбэбит диэн тагастартаахпы кыттыбытым. Тэн би толлоҕум бастаан тыа киһитэ. Дьаһалта өйүүр баа. Дьаһалта өйөөн. Уу бары өйөө тохторо диэн биир. Ыарырҕа таҕым Компьютери нен улаханнык хатаабак пуппу биһиги. Аны үөрэнэн ити. Хайаан да компьютер наада диye. Аа, билин аны үйэҕэ компьютер отой хатыах наада эбит. Программалара элбэх эбит. Уонна документация Документация өттүгэр. Боруун хоторутааты годо өчөкпүн киирэн туттаран таастым. Бэйэн оҥороҕун оччоккун. Э, уоннара сукаабытыгар киирэммит били эми мустан бары бииргэ көмөлөһөн оҥоробут. Ээ. Биһиги дохуоппутун туохпутун хурунан киирэбит булугун хоппутугар. Журналбытыгар. Анал программа Анал программанан оҥоһуллар. Эрегагра. Ким диэн ЕСИАС-ха диэҥҥэ онно барыта киирэн киирэн турар. Меркурий итинник курдук. Үлэ бөҕө бүттэ. Аа, үлэ бөҕө. Оттон основном тэрээһин өттүгэр сүүрэн көтөрүм буолла да. Маата ити. Уопсайынан маннык дьарыгырарга биир киһи биир киһи отой маннык компьютер өттүгэр ити түүрэр көтөр киһи наада ити. Документация өттүгэр дии. Документация өттүгэр. Билиҥ үөрдэбил оннук Киһи үүрэн-көтөн биир киһиҥ хайыан наада. Үүрэ сылдьан наада биир киһи. Уонна үлэҥ тохтообокко эмиэ бара туруон наада. Мин оттон эмиэ оннук үксүн ол ынаҕы ыныа баппын мин иһин биир. Үүппүн илдьэбин таһабын. Итин от биэрэбин диэбит курдук. Уонна били автоматизация түөрүтэ эмиэ үлэлэһэ сатыым. Ну суол Чэпчэтэр бу үлэни буолна чэпчэтэр. Оны түргэтэтэр да ол. Түргэтэтэр. Уонна хаачыстыбаң тупсар. Ынахтаргын ким ырый? Ынахтарбын кэргэним ыыр. Ээ. Мин выходнойдарбар ити ыыбын эмиэ. Манна һин биирин хуоппарды сылдьабын һин биир уонна бодобуос үлэлиибин. Ээ диэ. Дэриэбинэ өрүү кутабын. Ону били манна киирэ Хаста хаста хайысханы тутуһан диэ. Оннук бу. Идэҕин илдьэ сылдьаҕын? Идэҕин илдьэ сылдьабын һин биир. Онуттан бэйэн техникалаах киһи эмиэ өҥө оҥорон буолла да нэһилиэнньэҕэ? Оҥорон. Тракторынан От тиийэһин кэм биир баар. Бэйэ-бэйэһин биир көмөлөсүһэн оҥорон. Хаайыҥ өттүгэр даҕаны. Дьоҥҥо көмөлөһөҕүн, оттоон биэрэҕин орохтонор. Аҥаар-аҥаар гендип. Оннуттан инникитин оччоҕуна хотоҥҥун кэҥэтэн да, кэҥэтэр былаан бар да? Отту кэҥэтиэх маарым били туспа хуба үөһү туспа турара наада эбит эдьигинэ. Били ити бэйэҥ көрдүүппат ити холур үүтүүр ити систиэмэҕин били холур бөттөр хубай кэлэ аалар мэһэй курдук буолаалар. Били барыта биир хотон ынах буолуон наада, биир хотон отой хубай буолуон наада. Били туһунан туһунан тураллар ордук буолуо этэ. Ити дальнейшем ол семейный фермерга это ферм плохо кыттан көрө. Хайдах буолара это баалбын эмиэ били конкурс Оннук бу. Туоҕунан били барыта баалабы систиэмэнэн көстөллөр онно бу бэйэҕин холонон көрөҕүн. Баалгын төһүоттанабын. Ону таккыһыр буоллаҕына отто киирсэҕин, отто били кыра хос буоллаҕына бу кыттыбатын оннук чайбыт. Агар стартаабын хин биир оннук ылан баран киирсээс бакинин били холонон көрөҕүн барыта баал бу. Оннук бу. Үрдүк бааллаах буоллахха оттон хин биир ылаҕын диэбит. Грантовай курдук. Грант хуруйар гына оннук буолта. Оруун Баалларга баалларынан. Бизнес-плаҥын чөйдө оҥоруоххун наада. Онно эмиэ ити компьютер улаханнык атааппын эрэй көрбүтүм. Атын хаһаайыстыбалар иин баран көрөҕүн дуу, истэҕин дуу? Это мин бу пока Хунтаары иһигэр эрэ сылдьыбытым. Ити Дьаархаҥҥа бара сылдьыбытым. Ити Мишаҕа бара сылдьыбытым. Итинник курдук билиһин би баран көрө сылдьан ити ыһыыларын ыһыыларын ити көрөбүн хайдах ыһалларын үөрэтэн көрө сылдьаммын би барыта. Онно кинилэр уже били пройденный этаппы кинилэргэ ыһыы оҥорбоппут дуо хамсана сатыым. Барытын билэн көрөн туох ыыһалаахтык кинилэр барытын билэллэр. Ону кырардахыттан тыа хаастыбытыгар сылдьыбыт буолан Айылык улааппыт оҕоһум. Айылга оҕото дьэ. Айылыкка бостуктаан таас айылыкка улааппытым. Оскуолабын манна бүтэрбитим. Үлэһит дьон оҕото үлэһит буолар. Үлэҕэ мускуллан таска хайаан да эриллэн мускуллан. Дьэ онуттан этэргэ дылы инникитин оттон өссө туох былааннар бааллар? Билиин үксүн ити эмиэ Кытайтан һээ кэбээт киллэрэ буолбуттар да. Онно ити көрөммүн эмиэ хака уолаттарын кытары кэпсэтэн билиин бассаап туоҕа буолан иһин биир бары кэпсэтэн олороон түгэх ханна олорор киһилиин барытын кытары ону ити гранулированный туох оҥороллор эбитэ от Ээ Ону отуҥ буоллаан гранулалаан гыннаххына холобур бу туо быраҕыллаалыр диэти куһаҕанын ону барытын илдьиритэн гранула гынан таһаардаххына холобур уже туоҕуҥ суох буолар бу Безотходный диэн. Безотходный диэн курдук оннук эмиэ үөрэтэн көрөһдөбүн ол киһилиин эмиэ кэпсэппитим барытын хаччы быһаарар билиим бар хаччы баар буолара барытын киллэрэллэр Кытай кытары күүскэ үлэлээн эрэллэр быдыһаах таһаарар иин эмиэ иҥсэрэ сылдьабын үчүгэй барыта сетка ылыахтаахпын бу эмиэ ол Кытайтан киирэр да ол киһини кэпсэппитим. Дуогабар түһэрсэн олору сетканан били күрүөлээһин күрүөлүөхтаахпын. Ээ. Ол кирия куорумун туун. Аа. Ээ күрү дьанааһына эмиэ дам буолат. Оттуу хүүлүн хаддай отто? Оттуу хилме ме күрүөлээх. Эрэ били мас бу. Инди били эргерен каяан ынахта көтөн киирэр, үрдү киирэр. Онон бостук туйдаан бастаан. Тоғыз. Ол инти сетканы эмиэ үөрэтэн көрөрдүм. Эмиэ түшүү диледі. Оттуулааҕын туссарган аар төбөн үлэлии дьэ була. Ону ону көрөн кайна. Эдэр эддэхэ хамсан аҥаалаар. Онно билиҥҥи үйэҕэ хата туох баар була. Интернетинэн барта. Интернетинэн бартан көрөн билэн. Көрөн билэн. Ону үчүгэйдик холобур техникаҕа да наадыйар буоллаххына кэпсээн иин биэрэллэр үчүгэйдик. Билиим барыта оннук. Кэпсэтэн, ыйыталаһан билэ олорорун аһара үчүгэй. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныан баҕарар, саҕалыахтарын баҕарар эдэр фермердэргэ сүбэ-ама курдук тугу этиэҥ этэй? Туох инниннэки баран иһиэххэ наада. Туохтан толлуһуохха наада. Дьон хаҥатын инис улаханнык били хайаакка били хайыгым фильтрдаан диэн курдук токкуйдаан бэйэҥ маннык хеп хепка баран иһэҥ дуу ыа дуу диэн көрөн хайааҥын иннин диэки баран иһиэххэ Арыҥалаан көрөн диэ. Барыта. Токкуйдаабыккын уонна толору хатаан бара турам иннин хоту толлубакка. Аамай главное ол ыһык да уханаада. Биир барыта ыарахаттар бааллар бу. Оннук буо. Барта эриэдэхси буолбат дии. Хайаатын уже ылсам ылстым диэн бараҥҥын уже бара турам вперед. Кыра ыарахаттартан, кыһалҕаттан сынтарыйбакка дии. Дьону кытта сыһыан эмиэ элбэҕи оҥорор. Элбэҕи бу кэпсэтэн, ипсэтэн, күлэн-үөрэн дии курдук Ыйдар ордук буолан биир. Кии буолуохпа биир да кэлэн маһан уол хомойон кыйахан дьарыта үөрүн көтөн отто үрдэрин ордук. Ырыаҥ ханналыгыный? Э, тэмиһин Котон көрөйүн Тарахтарынан айыннаан иени. Э, тарахтын айыннаан иен ыллаам. Ырыа тойукпа улаан. Түбүлүҥҥү түбүлүҥҥү тарахтарга магнитофон иин Э, бар бу. Барыта бар бу магнитофонун. Тэҥҥэ ыллаан диэ. Оннук ырыттахха дааны табыллар курдук буолахан хайдара. Үөрэн көтөн. Үөрэн көтөн. Тыһаҥ уһудьар буоллаххына. Хайдары буолан алачут хорук табыллыбыт. Үөрэн көтөн ыллаан туган сирдэрин ордук. Дьөрү күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги бу Күндэйэ сиригэр-уотугар кэлэммит эдэр фермер Егор Максимов үлэтин ханнаһын билистибит. Ону тумахтанабыт. Кыртыһыгытан олох уол иннин диэки эрэллээхтик, дохсуҥнук хардылаан иһэр эбит. Кыраттан иҥнэн толлон турбакка. Онуттан инникитин өссө даҕаны бу хорҕор муостааҕын кэҥэтэн, хаҥатан, этэргэ дылы бэйэтин дьиэ кэргэнинэн бизнес курдук көрөннөрбүт да бэйэтин дьыала курдук тэринэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар эбит. Онтон өссө оҕолор улаатан тахсыахтара, онуттан маннык этэргэ дылы баҕар бэйэтин аатынан кэлин улахан хаһаайыстыба буолан үүнүөхтэрэ диэн эрэнэ хаалабыт. Онуттан оннук баҕа санааларын туоллуннар диэн Егорга баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оттон күндү көрөөччүлэр, эһиги маннык үлэ дьонун үлэни өрө туппут эр бэртэрин, Егор Максимов курдук эр бэртэри билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналга киириҥ, санааларгытын суруйуҥ, тугу өссө көрүөхпүтүн баҕараргытын суруйуҥ, аныскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.